Getroud as Rijkszieke se kantien. Hy ry pure kantien, hy. Waar is die wille kalkoen? Waar is die wille kalkoen? Wat se wil hier kom die wille kalkoene hier nie. So sit hulle droë donkies. Kop Jula? Hoe gaan dit kop Jula? Zo. Hij is lekker bij je. Hè? Val uit. Oh, is oop. Hij is lekker bij je huis. En? De oors moet weg. Wat moet je aan doen, Tassie? Hij is lekker bij huis en de oors moet weg. Wat moet je aan doen? Niet, hij is nog uitgerust. Want ik denk van al die dingen. Ik als weet op mijn vakantie, Tassie. Dan krijg je dat veel vakantie. Waar is die omdrehen? Hallo, wille kalkoen. Hoe gaat het? Ai, môre. Het hij mij vast zo'n kraten? Sy moes uitrit dat jy gegeef vir die fasie. Sy tens die jare sen gegeef vir fasie. Al wat sy het was spices dat nog eens R50 was. Ja, mami. 120 betaal wij spices. Daai mense kan nie tel die hy go asseblief. Sy gaan nie vaskry nie. Maak jou wys. Sy gaan nie vaskry nie. Nou, mami, ernstig. Dis dood ernstig. Mami, mijn bak. Mami, mijn eigen gevat. Jou eiwe. My eie sakkie eiwe. Sorry vir jou meisie. Zeker mijn pa zijn blaaien gebruiken, ja. Niet één dat mijn ma zijn boerbaas ook als een kom bij een koffies maakt. Oeh, Mayra! Laat ons vier zo. Laat ons vier zo precies Dat is nie vir jou nie. Mami, ik gooi elke bord stukken met pickelvis in. Als mami nog vandaag voor mij wijs, mami ging niet van mij pickelvis in. Maak gewoon van mij wijs. Daddy? Letterlijk moet jy haar instap misschien 2-3 rand. Daddy? Komt jy met op jou 5-6 rand se klere ry. Daddy? Hy moes die pryse Je wil alles gezegd. Kom Wacht, goeie zeg. naartoe. Kom goeie naartoe. Ek praat nie met dronkies nie. Die gaan niet van mij zo uitmaken. Ik is bij jammer. Ik is bij jammer. Die een die daar zit. Hij is een dronkie. Ik is bij je jammer. Ik is bij je jammer. Jou rustig. Ik ga je My zo dogter vir my sê sy's vervelig gewees as net een way wat sy vervelig is. Sy's fucking vervelig as sy gesypers. Ik dan elke dag vervelig. Ik is elke dag gezegd. Right, dis myne goedjies. Dis kat. Wil je alles gezegd? Kom hier man. Kykie. Hy kom uit die stout skool kabinetjie, hy sak op die En die invloed van Daar het gesien daai, dit lekker laat nou, weet ek nog nie buite. Drop moet hom laat staan. Die wondering moet hom laat staan met by. Wie wonder daar geslaap? Anyway, die liefde van mijn leven. Die vrouw, die enigste vrouw aan hierdie wereld. Die so na aan my hart is. Nie een ding as net sy met haar cartoon sweater sy daar als fucking te word uit. As die beertjie so aangaan, dis weet hy's twee gevriet, hy's Het dit honger. nog vir my gesê sy? Was dit al geklap al? Die beertjie. Huh? Kyk, Ek skuld toch met dit Ek- Vai, graaf slaan man gister. ek Man het sien. kan jou weer moer. Man, het sien, nou. Is Good Friday. Ja, ja. It's Good Friday, just stop it. Right there. Otherwise, ek gaan al tuin vir die keer. Adam se is liever Ja, tuin meisie. vir. Pas op vir die byl. Meisie, Adam se Javio met 'n byl ek bro. stuur vir jou tussen hy wille als dan botterfie terug. Ek stuur vir jou. onkruid. Zeg al je voor me man? Nee, ek stuur vir my. Lekker Javio meisie. met 'n byl. Ek stuur vir my. Lekker meisie. Ek kap vir hom Moenie 5 minute. Especially op Good Friday nie. Ons Hallo. met Ons 'n raak byl. van Kasim in die lyn. Hallo. Ons chase jou met 'n byl jong. Goedavond, Don't tansies. call us diet for nothing. Goedavond, Telling you, tansies. they can say wat sy wil man. Goedavond, tansies. Hoor wat my ma sê. Kyk jy moenie nog baie sukkel hier. Ek skrik hier sê. Nee, ek skrik hier sê. Kom hier man. Kom hier. Jy is mos die queen van die butterflies. Kom hier. Sy is Jou. Kom hier man. Wag man, los my af. Jou kantientief. Ja, so right. Ja, ek kan tintief nou moet uitry as hy elke dag al op skool. Julle, my pa is letterlik, hy raak drom aan die lippels sê Hy wyn. tip aan onder die tafel. Ja.
peaceful man. As die man drink, hy's 'n Nee, peaceful een man. ding. Hy gaan geld uitgee. Doe my die pokkies weg. Julle gaan Ek is almal een nooi na peaceful kuier man. toe saam met my pa. Hy lys geld uitgee wanneer 'n dottie in het. Ja, man. Shit. Weet maar my 1 jaar wat vir my pa. Daai weekend toe hulle mos nie Langsburg toe gaan loop. Ja, Langsburg toe gaan loop. Drank hulle mos lekker. Gaan ek aan mekaar dit met ma so gewoon het rand, dit maak so gewoon het rand. Toe staan ek sterk met 'n 700 rand na daai aand. Hy's mos steel. As is die lief. Hy steel. Happy birthday, José. Sy moet 'n Die lekker vrou verjaar. likes so mense shout-outs gee op my As video's. ons kan daai. Hy kan maar ons kind As soos ons as kan not daai. I don't care. As ons kan. Was hy hier gewees gister? Ja, net die deur ek kan kok uit hier. Op die ranke. Ja, nee. Dis al Ibrahim se daai. Ah, ja, lawan sy pa. Ja. Kok. Julle Ibrahim. Mami, wie mos ek dit snoepie nou asseblief? Kijk maar as jou kos waar. Waar is myne? Ons nog 'n stukkie by jou. Ek gaan nou een stukkie gaan ek hou net vir my nog vir 3-4 stukke wel later. Sy is lekker samen, ja, het zijn er geen jaren vir 3 stukken. Kan mami vir my so weer ook 'n stukkie. Maar Ai. jy kan van visvingers aan geleerd. Dit kom visvingers aan geleerd. Visvingers. Nee man, ek wil vir my vriendin 'n stukkie neem. Visvingers. Luister Ja, maar gaan sy in die hier. video? Hoekom skep mami maar jy is so wild en so lelik Ja, is jou hier? ons. Almal sien is netjies geskep. Tegen jou man man. Nee, Kom daar, het hebben we in de Olivia.